Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Membro governo Balong la cumpri regre confinamento domiciliario geral. Deputada bancada CNRT Bendita Magno Hateten, mas que encontro Conselho Ministro decidi aplica confinamento domiciliário geral e município dili, hodi bandu atividade hotu, nebe halibur e maliu naing sanulu, hanesan atividade religiosa, escola no selectan. Mai ben e implementação lau la don diat, tamba obriga cidadã un sira hodi cumpri confinamento, mai ben membro governo Balong la cumpri. Noba participa fali festa, nebe cidadã un Balong halo, durante iha periodo confinamento domiciliário geral ne. Representante povo ne hatutan, tuir los governante ne, tem ki hapara festa ne, tamba aplica confinamento domiciliário geral ne, mai be realidade la iha no festa continua lao. Mas que nune, deputada bancada oposição ne, la relata sai membro governo nebe participa e festa ne, nyanaran, no festa ne, halau iha nebe. Hau hare katak, ita takab atividades religiosas, la bere iha missa, la bere ira neiramba, mas festa sempre iha. Ia sábado kutu kneita iha neta, ita ne tamon va konfuka o, mas festa iha hela. Ia tas iwo no ba, festa iha. Ia fat en serne sempre festa iha. Ia pois mo, iha festa starbamos, mosu ita bot balon, la os parlamento, mai be, iha governo balon, iha no ba. Tambira ne ma kahono en katak, husu, governo la iha, mai be te bele renka minha, prat bele controla. Ho situação seran sene. Ita tamo ba confinamento obrigatorio, haturu katak, ema hot sen congela ni ang, atbele, mos, iha situação ita bele hototo iha hakmate ki ita nefatin la ospra ita bahamutu ita dihang nai la bele liu nai neng mas de vez em quando tura mutu ka mutu kene sempre liu nai neng liu to sanulo resi kon festa na tena na é sempre bara. Enquanto lhe se encontro com o Conselho Ministro quarta semana coto, o governo de Síria aplica confinamento domiciliário geral e o município dele. Durante lorong hitu, nebe tamaya vigor, hahu lorong ronur singitu fulan agosto, no remate lorong rua fulan setembro nei. Agustinho da Costa, bem-vindo a Siemens, GMN.